Экии, эфирде студия 108. Бистиң бөгүнгү дамчыдылгавыстың киржикчизин таныштырыптайн, Россия Федерациязының ниити өөредилгезиниң хүндүлүг ажылдакчызы Светлана Ондар. Экии. Экии. Светлана Топчаевна, силерге болгаш көрүкчүлеривиске байыр чедирер-дир мен. Бөгүн бүдүн делегейде төрээн дылдар хүнү кылдыр чарлаан, ынчангаш силерге байырым чедирип тур мен. Улуу-биле четтирдим. Ынчап баарда ам чугаалажыр темавыс бистиң төрээн тыва дылывыстың амгы болгаш келир үезиниң сайзыралы. Светлана Топчаевна, силер боттарыңарны таныштырып көрүңерем, ажылчын базымнарыңарны кажан, кайы черге эгелээн силер? Мени Светлана Топчаевна Ондар дээр, тыва дыл, чогаал башкызы мен. Ниити стажым болза 44 чыл. Ажылчын намдарым Кызыл кожууннуң Кур-Чер ортумак школазындан эгелээн мен. Амгы үеде кайда ажылдап чоруур силер азы хүндүлүг дыштанылгада силер бе? Амгы үеде Кызыл кожууннуң Каа-Хем суурнуң «Звёздочка» аттыг уруглар садында тыва дыл башкылап чоруур мен. Ам-даа мергежилиңер кагбаан, хүндүлүг дыштанылгада-даа болза, бичии чаштар-биле ажылдап чоруур силер. Ийе. А бо 44 чыл стажтыг, арга-дуржулгалыг улуг башкы-дыр силер. Амгы үеде тыва дылдың силер байдалын кандыг деп бодаар-дыр силер? Чүге дизе бистиң бо республиканың эртемденнериниң чугаалап турары-биле тыва дылывыс делегейниң чидип бар чыдар дылдарының даңзызынче кирип турар. Бо саналга силер ам чөпшээрежир силер бе азы ындыг улуг дүвүрел чок деп бодаар-дыр силер бе? Чугула айтырыгны салып турар-дыр силер. Ийе, сагыш-сеткилде дүвүрел бар. Чүге дизе амгы үеде төрээн тыва дылывысты колдуунда-ла орус дыл-биле холбап, ооң-биле харылзажып, чугаалажып турарывыс дыка хомуданчыг бооп турар. Ол чүл дизе бичии чаштар-даа, улуг кижилер-даа кудумчуга-даа, каяа-даа, албан черлеринге-даа, автобустарга-даа болза чүгле орус дыл кырында чугаалажып турар аан. Кижи ону эскергештиң, эпчоксуна бээр аан, бо тыва кижи чүге орус дылында чугаалап турар чоор деп. Кажан херек үеде кандыг дылга чугаалаар ужурлуг чүвел деп чүвени аныяк чаштар, аныяк өскеннер медереп билип аар болза эки. Орустаар болза, шуут арыг орус дылга, тывалаар болза, арыг тыва дылынга чугаалаар болза деп мындыг үзел-бодалдыг мен. Кижизидилге ам бир дугаарында өг-бүледен эгелээр болган соонда, тыва дыл кырында арыг чугаалажыр болза, өг-бүледен, ада-ие кижиден кончуг хамааржыр деп бодаар мен. Ол чүл дизе ие кижиниң аас-сүдү ышкаш, ава кижи шак-ла ындыг мээ-медерелдиг, тыва дылын чаш төлүнге шак ындыг аас-сүт ышкаш кылдыр, арыг беримчелиг кылдыр чажындан тура тыва дылынга өөредип, арыг тыва чугаалажыры ужурлуг. Чугаалажыр ужурлуг. Ынчангаштың ам тыва дылывысты бокталдырбайн, бот-боттарывыстың аразында билчип, тыва дылды келир үеде бистиң бичии салгалдар ону хөгжүдүп сайзырадыр болган соонда, тыва дылды болза эге чаш назындан эгелээш, ясли-садиктерге тыва дылга өөредири чугула. Ам бо ясли-садиктер, уруглар садтары деп чугаалап тур силер. Силер ам-даа ажылдап турар болганыңарда айтырбас, айтырар дээн кижи мен. «Тыва дыл бичии чаштарга» деп ындыг программа-ла ажылдап турар деп билдим. Ол программаны кажан хүлээп алган ирги, ону бичии делгереңгей тайылбырлаптар силер бе? «Төрээн Тывам, бичии төрээн Тывам» деп школа назы четпээн уругларга ол программа болза 2019 чылдан келген. 2019 чылда ол программаны болза Лидия Карагаевна Ооржак тургусканынга аажок өөрүп турар бис. Ол чүге дизе ам ылап-ла ооң мурнунда бичии чаштарга болза, садиктерге болза, назы четпээн школа, ол садиктерге болза уруглар тыва дылын өөренмейн турган. Ам бо программа үнүп бээрге, бистер аажок өөрээштиң, шуут ол тыва дылды болза уруглар садтарында эрттирип, тускай эртем кылдыр эрттирип турар болза, башкы кижи бүрүзүнге дыка өөрүнчүг, улуг белек. Ынчангаштың бо программаны кылган Лидия Карагаевнага база ооң деткикчилеринге улуу-биле өөрүп четтирер улус-тур бис. Бо төрээн дылдар хүнүн таварыштыр изиг байырны база чедирип турар-дыр бис. Ниитизи-биле каш чаштарны өөредип турар силер, башкы? Бистиң «Звёздочка» аттыг уруглар садында ниитизи-биле 390 уруг бар. Оларның иштинде ортумак бөлүк биле школа бөлүүнге чедир 260 уруг тыва дылын өөренип турар. Ам 19 чылдан эгелеп бо программаны кылып тургускан, ажыглап, бо садта эгелей берген силер ажылдап. А бо программа-биле өөредип эгелээн соонда чедиишкиннериңер бар бе? Тыва дылынга арыг чугааланы берген, мооң мурнунда чугааланмайн турган ындыг чаштарыңар бар бе? Ийе, холунда-ла уруглар ам өске кичээлдер база орус дыл кырында чоруп турар болгаштың, ада-иелер черле эскерип кээрге, уругларын садикче-даа эккелип кел чыткаштың, орустажыр аан. Мен ам орусташпас, оода тыва дылга, өг-бүлеңерге тыва дылыңарга чугаалажып көрүңерем. Мында ам дыка бергедер уругларның шуут тыва дылывыска чугаалажып турар бис, даштыкы дыл өөренип турар-биле дыка бергедежип турган бис. Ийе, төөгүде болбаан ындыг чүүл болуп турар бистиң бо амыдыралывыста, тыва ниитилелде. Ийе, шуут уруглар орус дылга чугаалажып турар, ону ам эде өөредип деп че база дыка улуг рольду ойнап турар аан. Ам чаңгыс кижи ону күш четпес, ниитилел, школа, ада-ие шупту деңге демнежип алгаштың тыва дылывысты өөредир болза, ынчан уругларның ам сонуургалы күштүг боор деп бодаар мен. Оода өг-бүлезинге арыг тыва дылынга чугаалажып, ону ынча деп чугаалаар чүве-дир уруглар деп, чижээлээрге безин көргер даан, дыка чараш авай, ачай деп сөстеривисти безин мама, папа деп турар. Мама, папа. Мама, папа деп турарывыс дыка. Дядя, тётя деп база чугаалажып турар. Ийе, мама, папа, дядя, брат дээштиң аан. Ол ам оозу-бозу дыка бөдүүн сөстерни ам тыва дылче очулдуртуна эжей. Орус дылдан үлегерлеп алган сөстер тыва дылче очулдуртунмас сөстерни чугаалап турган болза, аңгы херек болур-ла болгай. Чижээлээрге, чүнү, кандыг, футбол, ам чогум футболду база ынчалдыр тыва дылче очулдурар чорду эле. Бут бөмбүү деп база болур. Хол бөмбүү дээш. Чижээлээрге, ам кандыг сөстерни ам орус дылдан очулдуруп болбас. Ам телевизор, телефон дээн ышкаш ам черле ындыг-ла ийин. А бо ана бот-боттарывыстың ынчалдыр боттарывыска хамаарылгавыс илередирде, авай, ачай деп черле шын чугаалаар болзувусса эки-ле. Ам ол шуут авай деп сөстү безин бистиң бичии чаштар шуут ажыглавас болуп турар. Чүгле мама дээр чорду, мен ону эскерген мен. Ооң соонда кандыг сөстерни дем шын эвес адап турар ындыг чижектериңер бар бе? Тыва дылда хуулгаазын сөстеривис бар. Дыка чараш хуулгаазын сөстер: четтирдим, байырлыг деп сөстерни безин спасибо, до свидания деп, пока деп чугаалаар бис аан. Ынчангаштың харын ам дем чугааладым, аът болуру кулунундан, кижи болуру чажын деп үлегер домакка даянып алгаштың, ол үлегер домактың дорт утказы дыка ханы уткалыг, ылап-ла чажындан тура ажы-төлүвүстү тыва дылывыска өөредип аар деп бодаар болзувусса, өг-бүледен эгелээр, ада-иеден кончуг хамааржыр деп бодаар мен. Ам бо барык 3 чыл хире бо программалы өөредип турар болгаңарда, ам ада-иелер өөредип турарыңар дээш четтирдим, башкы, деп чугаалаар. Ийе, өөрүп турар ада-иелер. Тыва дылын харын шуут амгы үеде мындыг дээн, бичии чаштарын-даа, улуг-даа кижилер, ортундан назылыг кижилер черле кол-ла туткан чүвези-ле телефон. Телефон боор ол. Телефоннуң ам бир талазында ажыктыг, бир талазында хоралыг чүүлдери бар. Ам бо уруглар чүү дээштиң орус дылга чугаалап турарыл дээрге, мээң бодалым болза мындыг: колдуунда-ла бистерде дамчыдылгаларда болза дыка орус дыл кырында дыка чараш дамчыдылгалар үнүп турар. Бичии уругларга чараш мультиктер, «Карусель», дуу ол тоолдар, дыка чараш мультиктер. Ону кижи чамдык уругларны өөретпейн турда-ла, ол дамчыдылгалардан көргештиң-не, бичии кижи өөреникчел боор чек, ол дамчыдылгалардан боттары-ла колдуунда орустап өөренип көрүп турар деп, чоруй баар деп чүвени азы кижи эскерип болур аан. Ам бо дылывысты хөгжүдер дизе, ам кандыг базымдарны кылган турар ужурлуг бис күрүне деңнелинде? Тыва дылды хөгжүдер деп бодаар болзувусса, школаларга, албан черлеринге, ясли-садтарга тыва дылдың шактарын көвүдедир болза эки деп санаар мен. Чүге дизе, ооң мурнунда эрткен чылдарда кайы көрнүр болзувусса, Ам ол 2008-тен 10 чылга чедир болза, школаларга болза тыва дылдың шактарын кызырып каапкан турган, неделяда чүгле үш катап эртип турган. Үш катап эртип дээрге, ол шуут канчап-даа болза школа программазынга дүшпес. Неделяда амда школа программазында тыва дыл шагы 76 шактыг болза, неделяда үш катап кээр чүвени чыл дургузунда кижи черле кандыг-даа башкы кижи аңаа күш четпес. Ол чүнү чугаалап тур сен дээрге, неделяда үш шакты берип каарга, башкылар ийи тыва дыл, чок болза чаңгыс чогаал кылып аар аан. Башкылар боттарынга тааржыр. Ам тыва дылда ийи шак, тыва чогаалда чаңгыс шак боор болза, тыва чогаалда дыка солун калбак хемчээлдиг тоожулар, чечен чугаалар бар-ла болгай. Ону ам уруглар ол өөренген аайы-биле ол тоожуда, ол чогаалда кандыг айтырыглар бар, мөзүлүг болгаш мөзү чок маадырлар дээштиң, ол чогаалды эки ханы сайгарып билбезинден уругларның тыва дылынга сонуургалы ынчан кошкай берген деп бодаар мен. Ам кичээлге чүгле кыры-биле номчуп каар бажыңга, ам ону номчувайн турар ийин уруглар, тыва дыл кырында номнарны-даа шоолуг номчувайн турар, онаалга кичээлин-даа орта кылбайн турар. Амгы үеде болза чүгле ол өөреникчилерниң ажылы чүгле телефон-биле ынчаар сайзыраңгай апарган-дыр бис. Ам тыва дылды хөгжүдер деп бодаар болза, тыва дыл башкыларының чылдың-на шуулганнарынга болза, тыва дыл башкылары болза тыва дылы дээштиң ылап-ла туржуп турар. Кандыг-даа нация чон төрээн дылдыг, төрээн чоннуг, төрээн чурттуг болганда, бистер база тыва улус, тыва дылывыс дээштиң, тыва дыл башкылары болза ол шуулганынга тыва дыл шактарын немеп бергер деп негеп турганындан эрткен чылын дыка аас-кежиктиг болган бис. Чүге дизе 2020-21 чылдарда тыва дыл шактарын болза школаларга немеп берген. Чижээлээрге, беш класстарда беш шак, чеди, сестерде дөрт шак, улуг класстарда дөрт шак дээштиң, ынчаар немеп бергени аажок өөрүнчүг болуп турар. Ийе, ам төөгүде туруп көрбээн бо эрткен чылын тыва дыл инспектору деп албан-дужаал база немешкен. Ол дужаалды болза, ол ажылды чорудар кижи бо национал хөгжүлде школазының директору Сайзана Товуу чорудар. Ынчангаш ынчангы эрткен дамчыдылгада Сайзана Сергеевна-ла мен дугурушкан мен, ажылыңар түңнелин база чугаалажып ужуражыр бис, башкы, деп ынчаар дугурушкан кижи мен. Четтирдим, ол айтырыг ам дыка эки. Чүге дизе бистиң Тыва национал школаның удуртукчузу Сайзана Сергеевна Товуу болза удуртукчулап ажылдап турары-биле, бистиң институттуң ол Сергеевнаның ажылы-биле ооң ында орар кады кадрларның ажылы дыка улуг. Чүге дизе тыва номнар үнүп эгелээн хөйү-биле, тыва дыл кырында мультиктерни көргүзүп эгелээн, тоолдарны база көргүзүп турар. Лидия Хорагаевнаның болгаштың ол ында Меңги Ооржак-Сугларның кылган каш чараш ол дем көргүзүг материалдарынга ажыглаан номнары дыка хөй дийин. Ынчангаштың бо аныяк кижи болгаштың Сергеевна шуут дыка шыырак ажылдап турар. Сайзана Сергеевна тыва дылы дээштиң чылдың-на ол бистер тыва дыл башкылары болза ол шуулганынга киржип, семинар, конференцияларны эрттирип, бо бөгүн февраль 21-ниң хүнүнде бүгү делегейниң төрээн дылдар хүнү болганда, ам бо ковид дээштиң мындыг семинар болбайн барды чей. Ооң мурнунда болза Россия чергелиг болза аалчыларын чалап алгаштың семинар, конференцияларны эрттирип турганы дыка эки. А башкыларның ынчаар болза ниити бо билиглерин база ажырбас деп бодаар силер бе? Ам бо семинарлар, ындыг курстар эртип турар шей. Ийе. Башкыларның ам билии черле шыырак деп бодаар мен, чүге дизе чылдың-на план ёзугаар курстар чоруп турар, лекция, беседалар чоруп турар, башкыларның билиин бедидип турар, янзы-бүрү категориялыг дем дыңнадыглар чоруп турары-биле башкыларның билии шыырак деп бодаар мен. А аныяк специалисттерге кандыг деткимче барыл, башкы? Ам ооң мурнунда ам чугаалаар болза, харын аныяк башкылар чаа доозуп келгештиң, шагы эвээш боргалал-ла тыва дылга башкылаар үнү чок турган дийин. Тыва дылдың шактары эвээш, шалыңы база эвээш боорга, өскээр бир-ле черже ажылдай бээр. Мындыг турду, ылап-ла херек кырында. Ам бо үеде болза ылап-ла бистиң аныяк өскен тыва дылынга ылап-ла сундулуг, ону сайзырадыр дээштиң, тыва студентилеривис доозуп келгештиң, төрээн школаларынче ажылдап чоруп турар аныяк кадрлар бары база өөрүнчүг болуп турар аан. А бо 44 чыл стажтыг улуг башкы-дыр силер, силер тыва дылывысты арай чидип бар чыдарын, ындыг дүвүрээзиндиг ындыг бодалдар каш чылда кирип келген, башкы, силер ындыг үени эскердиңер бе, бо дылывыс чидип бар чыдыр деп, ындыг сактыр-дыр силер бе? Ийе, харын ам, ону ам шуут, ол дээрге харын ол дийин тыва дыл шактарын кызырыпкан турган үелер-дир, ол 2008 чылдан харын 15 чылга чедир тыва дыл шактары дыка чидиг айтырыгга турду. Көңгүс неделяда үш шак деп дем чугааладым, неделяда үш шак салып каарга, канчап-даа ындыг солун эвес болур. Оон соонда ам бо тыва дылды хөгжүдүп сайзырадыр деп бодаар болза, бистиң телевидениеге, чүгле телевидениеге эвес, албан черлеринге, школаларга суг болза тыва класстар хөйү-биле ажыттынар болза деп ындыг бодалдыг мен аан. Колдуунда-ла бистиң тыва чон болза уругларын, ажы-төлүн болза орус класстарже киирип турар аан. Ынчангаштың ам орус класстарже киирерге, уруглар, чамдык ада-иелер шуут мынча деп база турган бол дийин: «Тывалава, сен орустап өөрен, тывалаарга хоржок чүве-дир» деп, ажы-төлүн ынчаар безин суртан алдап турган ада-иелер ам шын эвес билип турар дийин деп ынчаар бодаар чордум. Ынчангаштың школаларга ам тыва класстарны көвүдедир болза эки. Чок болза, харын ам амгы үеде ам кижи бүрүзү боттары билир-ле болгай ам, ада-иези орус классче-даа аппаар, дуу тыва классче-даа аппаар. Ынчалза-даа ам тыва чон болган соовуста, чүл аргалыг болза, тыва класстарның санын көвүдедир болза деп мындыг бодалдыг-дыр мен. Ам чеже-даа орус классче киирип алган болза, дөмей-ле тыва дылды бажыңга болгаш ниитилелге утпас ужурлуг бис аан. А мында болза шуут ажыы-биле кыйгырып турар ышкажыл, тыва дыл кырынга чугааланма, уруум, тыва дылың уттуп, чаңгыс-ла орус дылды өөренип ал дээштиң. Бир-ле дылды ынчалдыр кошкаадырга, дөмей-ле каш чылдар болгаш ада-ие ам боттары миннип бээр боор деп бодаар-дыр мен. Ийе, шак ындыг. Бо алдынып турар, бо чорудунуп турар хемчеглер черле ам ындыг салдарын, эки салдарын көрүп тур силер бе, башкы, черле бурунгаар хөгжүлде бар-дыр бе? Бурунгаар хөгжүлде бар деп бодаар мен. Чүге дизе, дээвин-не чугааладым, харын тыва дыл кырында номнар хөйү-ле үнүп эгелээн. Ол бистиң Тыва национал школаның, ой, институттуң ол удуртукчузу Сайсана Сергеевна болза дыка кызып ажылдап турар. Өске-даа башкыларның арга-сүмези-биле тыва мультиктерниң тоолдарын болза тыва дыл кырынче, ол бөдүүн мындаа чаа база ол бо дамчыдылгадан көөрүмге дыка солун чорду. Ол бистерге үндүрген ол номнарында болза тыва аъш-чемнерни чуруун көргүзүшаан, арыг тыва дылга чугаалап турары өөрүнчүг. Ам черле бурунгаар хөгжүлде дээрге ам бистиң боттарывыстан хамааржыр дийин але, боттарывыстан хамааржыр. Тыва дылывысты чидирбейн, бот-боттарывыс школага-даа, албан-даа черинге, өөредилге-даа черлеринге, ясли-садтарга өг-бүлеге, кол-ла кезии өг-бүлеге арыг тыва дылывыска чугаалажып турар болза, тыва дылывыс читпес боор деп шак мынчаар идегээлдиг-дир мен. А бо телефоннарже, ажы-төл телефоннар сонуургаар, телефоннар көөр, ынчап тура-ла, ала-чайгаар-ла орус дылче ынчаар чугааланып кире бээри чогум-даа багай чүве чок чүве дийин. Ам бо эттир ол орус дылды, тыва дылды тогбайн мынчалдыр өөренип турары багай болуп турар аан. А бо интернетте, бо Viber бөлүктерде база аравыста база мындыг харылзажыр-ла болгай бис. Ам ында силер частырыгларны эскерер-дир силер бе азы бо интернет четкизинде даргаларның чугааланып турарын эскергештиң, ындыг частырыгларын дыңнадыңар бе? Ийе, харын ам дамчыдылгаларда-даа, интернет четкилеринде-даа бистиң чонувустуң тыва дыл кырынга бижип турары дыка улуг частырыглыг бижип турар аан. Ында тыва дыл кырында сөстерин дакпырлап бижиир, ыннарга-даа, тылларга-даа чазып-ла турар. Ол Ый үнерге-даа болза частырыглыг, дыка хөй частырыгларлыг бижип турар. Кижи ону номчуп оргаштың, хинчектиивисти, а оода тыва дылывысты безин мындыг дорт чиге билип безин шыдавас бис деп, мынчаар-ла кижи номчуп көрүп орар. Ам дамчыдылгалар-даа харын албан черлеринде-даа, даргалардан-даа харын анаа-даа кудумчуга-даа чорааштың, анаа тывалаттына бээр сөстерни холбап, орус дыл-биле холбап турарывыс дыка, ол дээрге ам тыва чугаа культуразынга дүүшпес чүүл деп бодаар-дыр мен. Чижелээрге кандыг, башкы? Ам чижелээрге көөрге даан, ну ладно, пока-пока дээр аан. Ында болза ам бөдүүн чүве аан. Ам ону ам арыг тыва дылывыска чугаалаарывыска, оон-даа чараш чечен-мерген сөстер үнүп бээр-ле болгай аан. Ооң иштинде жаргон сөстерни азы хөй-ле ажыглап турар-дыр бис. Харын жаргон сөстерге ам кара чугаа стилдери, жаргон сөстер ам колдуунда-ла аныяктарда болуп турар ийин але. Ол кандыг сөстер, башкы? Бажымда амдыызында кирбейн тур. Сагындырыптыңар. Жаргон сөстер дээрге ам бо литературлуг нормага дүүшпес сөстер ийин але. Че, куйт деп кал. Ам байырлыг чоруу, куйт деп кал, сик деп кал дээштиң, мындыг бис аан. Арай чараш эвес болуп турар, ол чугаа культуразынга таарышпас боор деп бодаар. Ам чүгле ындыг тыва дылга чугааланыр эвес, а чугааның культуразын база бедидер эде-хере тыртар болуп турар шейлер бо хемчеглер. Чүгле арыг тыва дылга чугаалаар эвес, чугаа культуразын база каяа кандыг сөстү ажыглаарын, канчаар чугаалаар мен деп медереп билип, эки ханып өөренир болза эки дийин тыва дылывысты. Дылын чидирген чоннарның, чижээлээрге ам шорлар, чуваш дыл база мен номчаан мен, чидип бар чыдар азы чок болза шуут-ла чиди берген деп ынчаар санаттынар. Бо чоннарның черле культуразын эскерген силер бе, башкы, бо дылын чидиргештиң канчаар чурттап турарын, оларның ам келир үези бар деп бодаар силер бе? Харын ам ол база бир чидиг айтырыгларның бирээзи. Ам чуваш, шор чоннарның дээрге ам кижи бо дамчыдылгалардан, ном-сеткүүлден номчуп орарга, кажан оларның дылы уттундура бергенде, ам эрткен үе-биле амгы үени деңнеп көөрге, амгы суг болза бо кожавыста чыдар, ам хакастар суг болза ам боттарының ёзу-чаңчылдарын, дылын катап сонуургап оттуруп эгелээн аан. Ынчангаштың ам дээвине чугааладывыс ам, кижи төрээн дылдыг, төрээн чурттуг болган соонда, кандыг-даа нация, чон чамдык чурттар маргай ол дылы дээштиң, чону, чурту дээштиң дайылдажып турда, өске чурттар база шак-ла ылап-ла бистер төрээн дылдыг, аңгы дылдыг улус-тур бис дээштиң медереп билип турары база эки болуп турар. Бистер ам эки тура-ла боттарывыстың дылывысты уттуп турар бис ийин. Ам оозу ындыг аан, дыка харааданчыг кылдыр бодаар кижи-дир мен. Ийе, бо чоннарны чугаалажыр дээш, ам якут чон база дыка солун, бо хакастар-биле дөмей бодунуң дылынче ээ көрнүп эгелээн. Мен ынчан эрткен дамчыдылгада база ону чугаалап турган мен. Чижээлээрге, якуттар боттарының якут фамилияларын дедир эгидип турар улустар чорду, якут аттарын база дедир эгидип, эдилеп эгелей берген чорду. Оон ам бо албан ажылдакчылар, албан черлер ажылдакчылары ам бо тыва дылды сайзырадыр дизе, кандыг базымнар кылыр болза эки, башкы? Албан черлери, албан ажылдакчылары болза тыва дылын сайзырадыр дээштиң, чамдык албан черлеринде болза ол көргүзүг бижиктеринде болза ийи дылга бижиир болза эки аан. Бир дылга, орус дылга бижииш, бир дылга, тыва дылынга бижип каар болза эки. Ам кандыг-даа назылыг кижилер чоруур-ла болгай. А ол бо албан чери бо-дур эле дээштиң, кижи төрээн тыва дылын ам эки билир болгаштың, ол албан черин албан тып номчуп чеде бээр аан. Ам чамдык мында бистиң албан черлери мындыг-дыр, чүгле чаңгыс орус дылга бижип каан турар аан. Ийе, ында тайылбыр бижиктер, ат-сывы билдинмес болур аан. Бо чүү деп албан черил, бо кандыг черил деп. Оон безин бо оруктарга чоруп чоруурга болза, тыва дылда болза суурлары, садтары бар-ла болгай. Ол суурлар аттарын база орусчудур бижип каан бижиктер, тайылбыр бижиктер бар болуп турар. Ону аза эде көөр болза деп Ындыг. Ону чаңгыс аайлаштырар ындыг ажылды база чорудар болза эки-дир бе? Ийе. Светлана Топчаевна, бистиң бо студиявыска аалдап чедип келгениңер дээш улуу-биле өөрүп четтирер-дир мен. Шынап-ла бо хүннү тургузуп кааны делегей чергелиг кылдыр тургузуп каан төрээн дылдар хүнү дээрге дыка өөрүнчүг-дүр. Бистиң бо төрээн байырлалдан аңгыда ноябрь 1-де тыва дылдың хүнүн база демдеглеп турар болганывыста, бо мындыг хүннү база немеп каарга ам өөрүнчүг-дүр. Ынчангаш тыва дылывыс ам-даа элээн улуг сайзыралды алыр боор деп бодаар-дыр мен. А бо өзүп орар салгалдарга, бо бистиң көрүкчүлеривиске кандыг кыйгырыглыг силер, башкы? Мени бо 108 каналдың дамчыдылгазынче чалааныңар дээштиң улуу-биле четтирдим. Моон соңгаар болза күзээрим болза, дамчыдылгаларга хөй тыва мультиктер, уругларга өөредилге, кижизидилгелиг дамчыдылгаларны хөйү-биле база шактарын бичии немеп алгаштың, өөредилге, кижизидилгелиг шак-ла мындыг дамчыдылгалар хөй болурун күзевишаан, моон-даа соңгаар ажыл-ижиңерге чаа-чаа чедиишкиннерни күзээр-дир мен. Четтирдим, Светлана Топчаевна. Хүндүлүг көрүкчүлеривис, дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду. А бо Светлана Топчаевнаның чугаалаан, эскерген чүүлдеринге катчыр кижи-дир мен. Бир-ле дугаарында тыва дылывысты хүндүлээлиңер, чугаа культуразын бедидээлиңер, аравыста тывалажып чугаалажыр бис. Авай, ачай деп чараш сөстерни ажыглап, холувайн, дядя, тётя деп ынчаар чугаалашпас болза эки-дир. Ынчангаш силерге тыва дылыңарны хүндүлеп чоруңар, төрээн дылыңарны камнап чоруңар, байырлыг.